Bakan na upo na nga umeng alenga baka mau saki balvo alenga sunge upo toch. Mag ik u van harte welkom heten bij een live uitzending van DTV Express, waar TV Kijk anders is. En in deze praten we met Reynold van Els, de man die al een hele tijd praat namens verschillende delen van de ghetto. En die ook de naam draagt van ghetto-leider. En aan de andere kant is hij ook iemand die tijdens de verkiezingen, voor de verkiezingen in 2020, druk bezig is geweest op social media. Aman taki en aman sorry om een soort video kwadoro pe aman ondersteun a Orange Movement. Vandaag in de dag horen we een heleboel. Of niet een heleboel, maar we hebben vanaf vrijdag, donderdag, hebben we begrepen dat er verschillende groepen zijn die op 16 augustus aanstaande de straat op gaan. In dat kader willen we ook met hem praten vandaag bij DTV Express. Reynold van Waka. Rustig, joh. Fai op het idee? Opo boom. Alle fado even maar mishitaki as onye sukuf kom baka dus. Ay sorwa mooi fesi. Usabi taki yung ano mang sang ik kom altijd in beeld, maar te ade van Urudang. Wel, we opadoro give we tak na people. Niet zo lang geleden in Pont, ik ben takik badati, ide is pukupchin zo en je firis refupchin. Een beetje niet op je gemak. Oké, 16, dat is gewoon actie. Tamara dan. Sana je reactie tapu a stapsang ik mopo vanuit verschillende delen van de samenleving. Voor go tapa plein, voor actie verantwoording. Ja, sana sang precies. A samenleving me vieren ook toe. Me vieren ook toe. Over de prijzen aan olie. Maar als samenleving, gedeeltelijk, deels voor de samenleving is dat aan olie, na sowieso heb ik bereik een top vind, een prijs, omdat de money zou je pay vind ja, en de money dat hij bij naar Amerika, ik begrijp aan mama door $1 hoe Amerikaan dollar. En if een munt voor de 21, 20, na een prijs dat hoe heb ik pay van mij naar een pompo. Spijlijk, ama hati, want we deden nga de prijs. Maar, ik kan dus zeggen, ama abif doro pe am doro, no so, a kondre srefi, abif pay fa oli sak were in a verkeer. En dat moest de duidelijk is, maar dat ano a president e bepala oli. Nee, isabi tu toch, je na show, je lees voer, je lukt voer, je volgt toch. Na, sa de may bay fen, lukt de maneteka a government ik tapa oli sref ete, dat isabi tu toch. Pikino. Isabi toch de man teka government ik ete. Dus money zou je pay fa oli. No de. Is dodelijk a hebigo. Misre fe firen tu kuti de bakanda. Ibel mi commit mi ma igla be plan fuga ha etrasima. Mi me kwan kuisa. Isabi dus ja. A oli sowieso ne saka. Si mi over a protest utamara loko mi gimi ne ara mi no de tige mi no de for. Dus ma kan protest, dus ma kan tanda pete tamara. Ma a oli no gwa gromoro. We sumas don. Isso mas dong, a oli nego bro. Am nuit foto, a di fali wan parke to, anta lisi to. Isabi to. Evoluku ino de tige, ino de voor, pe snap hoe ik sranamang. Luku, mi aba over zich kiezen sa e gebeurt precies. Isabi, luku asama lieve, desma, ja boom furus manono desa, no sap say gebeurt. Luku de activisten dat na amoro. Lastig probleem. De activisten pleiten de politiek in Asandis no. Want if nagide portis maar des maar zij vieren schrijf des maar ook knap dap dat je begrijpt hebt je zomaar isabi stroebel water pesa van allemaal kwang igi probleem no de fe igi belang zeti je begrijpt me toch want de trama zij bar ay go om eke belang voor de trama er fusa de man kies gedaan faso look dus behalve des mas schrijf de juiste mas vieren schrijf des mas knap midri des maar playlik de wan verdienen na de eke belang des maar dat de tak eke belang ja dat is dan voor de activisten toch. Wij horen de actie zo, piki money zo, nyamoni ne praat bu orde hele kei walos wat sa de gebeurt. Dus daarom ino maar vertrouw de activisten strana. Ino maar vertrouw de man schrijf dus na mi I go over
if desma e protester, leave desma make desma protester, make de activisten no go play set sani, mindri desma fugonya de tui de derde de eerste de derde na de presi. Daar dat die wami at futaki. Zij nemen ook actie voor een reactie, omdat we vanuit verschillende oeku man piki. Saya piki, Bordeaux piki. Dus abede van hoe de fouilleren me begi no ko pot mi insan nanga de man nanga de sem man nanga sami de boom net mi piki for mi hale antaki trama na eike belan trama i bata kama boom na eike belan no ko pot mi in jugu nanga de man dat mi aksi dat de mi leg uit na fesi no yo dai aksi mi yo karma ne no ko karma ne ko pot mi insan nanga de man omdat a probleem van kondre de moro lek dati. Je begrijpt me, je pot me in sani, no pot me in je sani. Uno poti in next, we poti in a principe je best na ook toe tijdens de verkiezingen. Dape mi de. Yes, say gebeur no de. Yes, say gebeur. Ama igwa gaya na go set sanga kondra, mo gwa Holanda la go set sanga kondre. Wat u matak da Facebook taka mij gwe, je is tapa moment sa strana abama falo. My God, ma Facebook de ma maktak vi na social media de ma maktak sa de wani o me ma ya ta Facebook de ma ne verstaan ik de ja ma de tika de mama gide meaning mami etegi you amana sana may go set no de amana sana may go set alas if you no go set salik one president amane ko muito we si tap Facebook you edit tap Facebook na de chinfi e ye arki si de tele chinge tag na you mais si mais lu coup de film pes me yere arki de andacht to okay anobe de fanu dati a president sana you akwa bulen want you na beli ka bela mande de ap contact ngama anobo de fano du food like wan pa amambe arki esta a people wan taki fos amango sit sa na dorosi. Iyalwa mo isang ano ko last ni nga ma meeting nga ma usto utak bay na wa anderhalf uur. Bila ka maug amam ko takanga folak posulak in the beauty and amo den so ko mo kulak ma amat de gimitaki amat de bisa nga de for hooking ko de ambtenaren no de office de bisa na de forum ke mais atana sana lu de activiste for asap taki wan kenki oko okto da de mo longo ho de aksi fur lexo kanam na de ma kenki ko ano dati anom de soto tramay go go ho de sani so de man kan ki so telephone jo fu de man kata ki lu ko era tek jere orso no ara ke na disne woro ko so you want or you aksi talek activist of talek ya bakal misame taki maar teman apa sih dia mau potong peruhin kita dar mek minoman tak me go understand aksi minoman go understand da misa bundu taki abunda paseko men minoman la so men come up man de man takanga follow ook toe dat afolok ik de geïnformeerd de me takanga follow afolok ne arki abun pisi afolok arki a slechte energie iba kali mi tok apollo ke arki eda aquada apollo ke sports eda aquada te president tak wan bonsa ni apollo ne share tati apollo ke share so negatif pisi iya to kuta kapisto dat putu no wan kritis pisi de te isap famille de ba lek fayu na de strat isap ala de pasi furangu misap ala de pasi frangu tu wan pisi de pe you ook tu be kon te de sa verkiezing en afas fe be gatori pepi na o memang be den kitak na sit san oseti na o men so tratra sani no di u argenes don bawere money no de na o men disi na o men dati ma afesi uno be sap tak money no be de of wat u be tak u to dat money bo mo ko trasi kon fu investering sranang amoni e komasa yu e forward kita kamoni e kon fu comprata strati amoni ne ko fu akoni e kon fu abalang fu akondre to wan san des mam sabi yu oktum sabasan dat umbriti no de tak awe pai no de na de tifu na de grand tifu bo pai de pai mandat and that is sabi dat akondre sabi follow ku sabasan dat ito na de grand tifu bo pai de pai mandat na kasla fu bo pai de pai man na unsre e pai wan tindri ari ma walu su e kon isi so mano ano redding adriari srefi want te velu kwa oli kring dus je na kwa tek bakadata oli o kremoro want tam door een bepaalde level da want tu mano haling adriari patok ada probleem no bigi moro gide pada mano hale o me man fadon de SD of o me man fadon de ti de mate luku frankre igo da pek ba mi go ala de kondre mi long pas e dis me fado a situasi era katrana mo lo euro kisko de amoro era tu Holland de mij staat dat itu de mij hoor actie toe toch alla konden de mij horen toch dus de mama voor de sanima om zat abunda pas ik kon toe maar jullie kwam ghetto leider jullie kwam ghetto man anobo fiti futaki de go de i baro ko tak ai wel ku chan yes tak desma wat je gato ni na ma wel tak
Flora de dere. Abra broeke de dere. Je dat hoor je. Voor die geleden. Maar dat zou mij tegen you. Want you, misat dat you, na van partij. Ja. Maar te voor pot realiteit, misat dat you na voor ageto toe. Juist. Dus, me even actie misreven dat if werkelijk aan mij arki you en sana de opties aan mij passen kon you voor Chago Bakagi desma. Luko if asano baset ete, ama no mancha san ko pasa gi afolok. Ama da pasi esek de san no de. Dat nere. Iba kare ko misref e fire tu era. Luko a oli ay gimma ke eri tu era. A stroom nga afaya sa gwa lok tu. Me kis bumbu man ke eri na ye ook tu me fire ook tu. Me haraman e si tak wet dede en ama sap tak wet dede. Ma I denk tak ama wans don dat pe fu duan san fu afolok. Leider onder ama no wan biasa tu tak manafago. In de tendisi, daarom het allemaal begin van dat ik kutayu bere ifa kut sadeng de bitayu. Ja, ama liga volk tu mek kita kasan datu ama liga volk boholok tu. Iya to want ano pa mabetak abogo ako. Mar tanga lang ha. Ya bif tay na boto mek aboto doro pam doro at if aboto no doro pe aboto mus doro. Da inor foto da you de onzeker fu sa ide bezig edu ook toe. Ja toch? Dus ja, Want pisidete I vind dat me no muskarden tramaning. I hebben gimi tak me no karden tramaning. Maar we si foto fu yanga de man yanga saya bet na tap foto yanga bordo I bordo. Ala de man mi mama sa eko confronter mi nga de masano sto. No pot mi in de sani mi leki zo net uit ba. You no pot mi in asana you no. Maar pe you epotisre, oké, pe you epotisre ten opzichte fu de man dati. Sa ne man taki, sa you etaki fu you srefi. Not sa de man taki, maar sa you sref etak gomita no follow. go aksi mi san fu go asi dat no aksi mi san go na apis dat moro mi leki uit ba sa mi bem leki uit. No pot mga de ma insani. You know boos? No gusto ka ba abus pis na ek balang pis mi sorry ba. Libi ator dati. Godoro na nga sa iwang aksi mi. Tamara, you pay you de Tamara srefi. Dat na hoe persoonlijk hè, pay you de Tamara srefi. Asan ko tamara ano ang bigisanin? Ano ang No, bigisanin? mami yere o me orga karisma. Nee, desma de overtuigend. Wist sa you do no de a oli negwa goromoro. Nasana you opties srefi gomit strana. Lek wan get A over. president moest jara kenki ko hier ben akkoord. Amam opo desma moni foral, as mam opo desma Maar moni de de prijs op de levensmiddelen, amam saka den gwa goromoro. En amam de bezig nga de sanda to to. Strana man wa hier grote deel van strana vindt dat man voor a people. Amang beloof zijn is eigenlijk nog de haalbaar. En dat ik denk man, want als we de mekara a protestactie, na Chan moet weg of a kinky moest komen en a dis moest staan. Chan moet weg is geen optie voor Suriname. Wat is dan een optie voor Chan Suriname? moet weg is geen optie voor Suriname. Is geen optie voor Suriname. Hoe gaan we verder? Wie gaan we daar zetten? Chan moet zijn werk doen. Chan moet tijd krijgen om zijn werk te doen. Dat is het. Maar wat hij had aangegeven dat er zou gebeuren. Is En wat hij is tot- aankomen treffen is niet hetzelfde. En wat hij is aankomen treffen is niet Sa-committee ANASM. Sabe taki na nga Sa-committee ANASM. De man put in een rapport voor IMF dat money bij de wel in een kas. Dus mijn man begrijp if money sa de man ko treffen. Loko no confronter mi nga IMF pisi nga money fu di na kas story want if money be di na kas bolak money be di na kas ako ndre no bode soti de na di. Je begrijpt me? Dus no confronteer me nga dat even. If mi protesteer Tamara, dan liever mi wacht die 30 te ex-president ik go voor dat mi go power in asan dat moet ik eerlijk dan go power in asan dat if mi go protesteer Tamara, dan liever mi go power ex-president agato go power ex-president Tamam go voor go gama one power. One power. Ik wel dipida. Mi tak DPI liever mi go power man 30. Fusaide. Ama na ouro leider ama offerensref gisranang. Ama offerensref gisranang. O de electok. Iya to agatu knap wel na mambaka. Agatu knap na mambaka wel nang apis dati. 100%. Ma asan fu Tamara pe wan ken kino de in dati. No, pres ne gwa gron so. Pres ne gwa gron so. Dus if you ask me on sam Tamara li for idri papis dat gwa de attack gimi. Je hebt naar bakka boter zo, if je tak Min attack dat mek na baka bouters ma bouters na ouro president. Im arki bunsa met egi no de. If mim go knap Tamara in one sand dat is amisap taki no absan dali for mi go power mi ouro leider na san fu de attack go jamo ano. Want ulo ba ma ete ama no ouro leider ulo ba ma ete ama ouro ba ma dawan sig ba.
Para man ang apisto sa achtervolg gaan maar steeds. Feit denk Zie, dan mina dat mi volg ja. We gaan naar afsluiting Le hier. president mino wana mamora, man baka man. Orang alsnog ite voor dan afverseren is dat. Ja man. Oké, Ja, we gaan man. naar afsluiting hier. Hè. Feit denk Bouterse Bodwing in een periode DC. Want je volgt alle de man. Feit denk Bouterse Bodwing in een periode DC. Voor toch charwang. Lek feit drinken een slok water. Voor mij best maar drinken een slok water. Kada mambo ser no 80% fusra na da de gram chifu lek sabote ku bano no de bo abif pay mat apay ma abif pay isi dat arageren dis no wani wado arageren disi e suku fu sey for no de pay ma no be hifi an tu to tatep sa no de ye bakari mi tatep sa no de Yun na nga de trama de Buel, Saya, Bordeaux. Dat is niet iemand met met takko vrema. Maar ide bu na nga de ma, ide bu na nga de ma. Kot minsan mi na ko play ball ki ay kabalang lip mi na nga pistol dati lip mi na nga pistol dati. Ten slotte, zei het taki voor Tamara, dat we gaan naar voor attack makandra disi. Sana you meaning ten opzichte voor Tamara. En sana you meaning ten opzichte voor de realiteit, de prijs in de winkel. No, de prijs in de winkel wel, de prijs in de winkel de mode, de man kwakoro even na de levensmiddelen, de man kwakoro na de levensmiddelen. No, we vieren, de man kwakoro na de levensmiddelen, maar het is te begrijpen. Mijn conception ko, oh mooi dadelijk. En ten opzichte voor Tamara? No, Futamara no slag, dat mi kan garanderen, Futamara no slag. Zij doet even slag wel. Oh, Futamara, look if Tamara slag me kot de kok of me. Tamara no slag me tegen you, omdat apolog de bouwers, fusa e gebeur no de, fa oli. Ano go saka, des makas rip dape. Ano saka, dus Tamara no slag. U heeft het gehoord mensen, we sluiten dit gedeelte af. En we kunnen niet te veel gaan in discussie omdat Amas heeft een goede ruimte toen ze voor Giatori in een bepaalde richting. Hij zegt hij houdt zich bezig met zijn eigen mening. Dus we bedanken u voor uw aandacht. Many thanks.